इमेज पाउदम येंगिरब ख्वाई किबिकबो तम कुमार नारायण तराम नोक्सबन खुरुमजरी ngasiगी मरोइब पाउदा राजनीति तौबसी इरैपाक कननब तौबनी अफब चौखटप समाज अमा सेमनबा अफब मी खंदना मिहुत हंसी हाइना मिनिस्टर एन बिरेन हाइख्रे माउमी तरुक्ता सेलगी mateंग येंथोख्रे कक्सिंग म्युनिसिपल काउंसिल ना बेस्ट सिटी इन सिटीजन फीडबैक इन नॉर्थ ईस्ट जोन ये मना फलख्रे लोइनना फार्म लो अहुम मदु मपुंग फाना लौथोक्ति फावबा मकोई खोंजन हंदोक्किरोय हाइना लौमिसिना हाइख्रे हौजिक मपुंग वे पाव लौबिरसी बीजेपी कैटरीगांव मंडल सिंदुना कोंगबा नोंथोंगबम लेकाइगी KYO ग्राउंड दा नोंमिक ओबे पॉलिटिकल कॉन्फ्रेंस मा पांगथोक्रे थौरमदुदा मरी लेनना चीफ मिनिस्टर एन बिरेन हाइकिबदा राजनीति तौबदा मिहुत खनबदा मुन्ना खलौदबसी समाज चरांगनब थोकपनी राजनीति तौबसी इरैबा कननब तौबनी अफब चौखटपा समाज अमा सेमनबा अफब मी अमा खंदुना मिहुत ओहेंसी हाइना फोंदोकपगा लोइनना मांग मखा तारदुना खेत्रिगांव केंद्रगी यंगबीदा पुलिस आउटपोस्ट अमा अथुबदा सारगनी हाइनसु फोंदोकि लोइनना स्पोर्ट्स ग्राउंड वाटर रिजर्वर अथुबदा सारनबा मरी लेनबा सिंगा तानरगनी हाइनसु फोंदोकि थौरमदुदा एजुकेशन मिनिस्टर राजेन लौसिंगु मिनिस्टर ओल दुखोई MLA सुसिंद्रो MLA इंद्रजित अमदी बीजेपी की मकोक थोंबा सिंगसु सरुक याखे अखोई मणिपुर यामना लुबा तांकक अमदा लेबा मणिपुर में पॉलिटिक्स ता यामना ताराइना लोबी गनो मफा मरान खंगदबा पॉलिटिक्स साइदगी शिलोंगदगी पार्टी अमा लाए ये अदगी अदाई कनोदगी असमदगी अमा लाए ये अदगी कनोदगी सिलचरदगी अमा लाए गायना वोट पीबा याबा मतम नते मिसिंग यामजद्रबा मणिपुर नागा कुकी मैतै पांगल इंडिजिनस पॉपुलेशन मागी गदौरे नायकवेना सही चामग लावरो लापदा कनाम ताबिदबदो मदुदा इनर लाइन परमिट पिरखिबा बीजेपी की अदुगुंबा सरकार ने इनर लाइन मणिपुर कन्नबा मखाता न होनगदबने मालेमदा कोविड लाइच संदोकलिबा असिदा मणिपुर की हौकिबा पुंग कुनमरीदा कोविड पॉजिटिव ओइबगी चांग चादा मरीगा दशमिक अहुम यौखे पुंफम बसिदा मियोय लिसिंग अमगा समापन निफुटरेट कोविड टेस्ट तौबदा मियोय मरफु हुमदोय नौना कोविड पॉजिटिव ओइखे अदुगा मियोय अनीना लैखिद्रे स्टेट असिगी ओइना लाइचत असी संदोकपदगी ngasi फावबदा अपुनबा मियोय लाख 13 लिसिंग अहुम चानिपान घुमपु मापन टेस्ट तौबदा मियोय लाख अमगा लिसिंग कुनगा मरी समापन त्रानिपान कोविड पॉजिटिव ओइख्रे मियोय लिसिंग म समापन हुमपुनि थोइना लैखिद्रे कक्सिंग डिस्ट्रिक्ट की ओइना हौकिबा पुंग कुनमरीदा डिस्ट्रिक्ट असिदा हांगलिबा कोविड टेस्ट तौफम सेंटर सिंगदा मियोय कुनगा मरी कोविड टेस्ट तौखे पॉजिटिव ओइबदी यावखिदे मियोय सिंग अदु लेंगाकना सलाइबा कोविड टेस्ट तौफम द मंगा जीवन हॉस्पिटल दा तराग मंगा अमदी इमा हॉस्पिटल दा मियोय मरी टेस्ट तौखिबनि हाइना डिस्ट्रिक्ट सर्विलेंस ऑफिसर कक्सिंग डॉक्टर केशव सिंह वैनांग थेमना पिरकबा रिपोर्ट पल्ले मालेम की ओइना कोविड पॉजिटिव ओइबा मिगी मसिंग कोटी कुनगा मंगा लाख 65 लिसिंग यांखै सनीगा हुमफुगा तरेत सुख्रे केसिंग असिगी मनुंगदा मियोय लाख यांखै माथोइगा लिसिंग हुमफुगा मंगा चामापन कुनगा मरीना लैखिद्रे मियोय कोटी कुनहुमदोइगा लाख 15 लिसिंग निपान चामरी हुमफुमदोइना नारमबदगी फरकरे कोविड लाइचत की सैथेंग फंगदुना मालेंग मनुंगदा कोविड पॉजिटिव केस ख्वाइदगी यामना थेंगनबा लेबाक असि USA ना ओइरे लेबाक असिदा कोटी मरीगा लाख 45 लिसिंग यांखैगा निपान चनी कुनगा मापन पॉजिटिव ओइख्रे इंडिया ना केस कोटी अहुम लाख 95 लिसिंग तरागा चामरी त्राहुमदोइ थेंगदुना अनिसुबदा अमदे ब्राजिल ना केस कोटी 2 लाख 10 लिसिंग तरागा निथोइ चाम यांखै थेंगदुना अहुम सुबा कोविड पॉजिटिव केस मसिंग यामना थेंगनबा लेबाक ओइरे ट्राइबल सिंगिलु सिंगबा भगवान बिरसा मुंडा असिगी मतिक मगुन तसिना मुसिंथा निंगाइनि हाइना मणिपुरी गवर्नर ला गणेशन ने फोंदोखरे वाफम से गवर्नर ngasi राजभवन की बंकेट हॉल पांथोखिबा भगवान बिरसा मुंडा की मपोक कुमोन थरंगा मरी लेना पांथोखिबा जनजाति गौरव दिवस ता फोंदोखिबनी ngasi की थरमदुदा लैखिद्रबा श्री जगदेवरन ओराउन की पिक्चरल बुक अमसु फोंकी थरम की चीफ गेस्ट की वाल प्रेदुना गवर्नर ला गणेशन मखातान हाइखिबदा
legendary leader asigi laibak asigi miyamna munna masak khangnaba asigi mapho kumon palan thorom leptana pangthokadabani Bhagwan Birsa Munda ikai khumnafam oiraba tribal gi freedom fighter amani mahaku dharti abba haina su khangnai mahak matam kuinadi hinglamde adobo bahana laibak asigi mapung pharba ityas ama iduna thamlamduna India gi tumgi mirol da lamjing naptak pirami mahakna tribal singi identity bu mahanaba honabagi mayokta lanthengnami mahakna matam supada modern education amadi awonba ohongba society amabu sagodami doinana mahaki kangki swatraba sing adugi mayokta wangang sing busu thongna hablami Bhagwan Birsa Mundana tribal sing na aikoi gi nation asi sengbatpada yamna maroiba oiriba umang sing kanba land right sing amadi tribal sing gi culture gi damakta hanbali tan thengnaduna makoi kathokpa masung mathongna adu nation asi da utuna khangalami ngasigi numit asida prime minister Narendra Modi nasu Bhagwan Birsa Mundabu ningsingduna Ranchi da museum ama sangake Mundagi aroibi yahip tankhiba Ranchi gi old central jail da Bhagwan Birsa Mundagi hutkun gamanga wangwa statue amasu prime minister na maikum hangdoke ngasi Rajbhavan da pangthokhiba thorom aduda Professor Naurem Lokendro Vice Chancellor Manipur University Professor N Rajmohan Vice Chancellor Dhanmanjuri University amade Sri Chauba Amson General Secretary Tingkau Rangwang Saprik Pau Assam Manipur Nagaland guest of honor sing oiki All Manipur Working Journalists Union Amzugi Charitable Trust sama oriba Paumi Welfare Foundation na journalist tarukta makoi medical treatment sing that April 2021 dagi September 2021 phau da khars tokhiba senpham singi sengi mateng oina lupa lakh ahum lising kunthra gi senpham ngasai Manipur Press Club ta yengthokre senpham sing adu Amzugi President Wangkhemcha Samjai amadi PWF ki trustee singaloina Manipur Press Club ta pangthokhiba achamba thramam da yengthokibani Sel mating sing phangkraba journalist sing adudi Gautam Sharma Samurai Lakpamna mahaki mama layang risangkhiba senpham gi mateng lupa lising maudra M Kaimuan Thang Churachampur correspondent People's Chronicle na magi nupi layang risangkhiba senpham gi mateng oina lupa lising humdra ga manga Songtham Meghabarna Pauning Holder na lupa lising yangkai Impact TV gi KH Inamusa Singh dana lupa lising kunthra amadi Impact TV gi Wahangbam Lal Pandana lupa lising kunthra manga amasung Morning Bell gi K Sarus Kumar Sharma Moirang dana lupa lising yangkai gi sel mateng pikre loinana Bonafide journalist sing dagi 2021-22 gi treatment expenses singi mateng gi damaksu darkhas kauri treatment expenses asi 1st October 2021 dagi 31st March 2022 phawgi manungda oigadabani haina PWF ki sel amanasu khangalakle India ki municipal council singi manungda miyoi lising kun manga dagi lising yangkai phawba leibagi kanglukta Kaksing Municipal Council na Best City in Citizen Feedback in North East Zone gimana phanglakle aduga Jirba Municipal Council na miyoi lising kun manga gi makhada leibagi kanglukta Cleanest City in North East India gimana phanglakre mana ase ngarang November tang kunda New Delhi gi Vigyan Bhavan da India ki President Ramnath Kovind su sarup yadna pangthokhiba Swas Amrit Mahotsav ki mana yenthokpi thromda lanthokibani award ase Swas Survection 2021 report ki matung inna clean and garbage free cities gi ranking da based on pibani Swas Survection gi lu hen batana bagi sangdam naba asida India gi shor lising mariga chahum kunna saruk yakhi aduga competition ase India government gi Ministry of Housing and Urban Affairs sen ki bani Kaksing Assembly constituency da lakadaba 23 Manipur Legislative Assembly mikal ase free and fair oina pangthokse Youth for Change haina Paujel Puba amasong Kaksing Assembly constituency da INC gi merep oinana ba tharang liba Yengkhom Nilashandrabu sawat laduna cycle rally ama chatkre Kaksing Yubimasa High School ground dagi hoduna Kaksing Assembly constituency gi manungda leiba Kaksing Irengban Swara Vijaypur amadi Palel Phawduna chatlaba matung Kaksing Mai Laikai da leiba merep oinana ba tharang liba Wai Nilashandra gi yumda lamthungpham oikiba ngasi cycle rally aduda naha singna we support Yengkhom Nilashandra INC intending candidate anoba Kaksing amagidamak miam policy Kaksing youth support
Y Nilasandra Hybrid Singh Thaba play cards Sing Python Satke Nasiki cycle rally Adugamari Lena Mirep Oinana Throng Liba Y Nilasandra Gi Youth Ki Publicity Secretary Bankut Naurem Napono Pada Kaksing Irangman Sora Vijaypur Amadi Palelgi Nahas Singna Punsinduna Lakadra trying to Shiva Manipur Legislative Assembly election da Kaksing Assembly constituency da Congress Party da Mirep Oinana Tharang Liba Yankom Nilasandra was Sagat Tuna Lakadra Mikal Asida Gun Amadi Manipur Yaudaba Mikal Ama Ohenaba Amadi Kaksing Assembly constituency da Congress Party dagi Mirep Oinaba Tharang Toriba Y Nilasandra Kaksing Namdam Asida Sedal Caste Certificate Pangnaba Honabada Achover Todang Lokiba Amadi Hidam Kiada Honakiba Todang Singas Asibu Yang Biraga Congress Party Nasu Y Nilasandra ticket PBU Hike. Kogi na makagi yuki oina di yamna maru oi hojje hojje pai ba kogi schedule caste ki certificate si maha khakta na tawbani haibadi suya yaro madode akoi chu khangjai adum oina makku maha ki role yamna chauna lai haibasi ai ahan point oina thamjage aduga atopa ai kogi ithai lokhong gi oiba lila gi dharma gi field asu hiram khudi makta sokuna lagraba mi amani na akoina mihud oina thagat pa matamda kogi kaksing gi suksoi soidaba mai oigani haibasi ai mayam gi mafamda thamjage youth ki mafamda thamjage India ki Prime Minister Narendra Modi na Laumi Singh bill ahum handok kibabu harau nungaiba amade law ahum asegi mayokta khongjang sangsin kiba thawai na pontha pi khraba Laumi Singh gi mafamda ikai khumnaba utpa oina ngarang numidang kaksing AC da intending candidate oidiba Catrium Kennedy na Sinduna Congress Party bu saugatpa miyam na kaksing da maira gi hongsat satpada police na thingkhre Kaksing Makha Laikai da Leiba intending candidate asigi Sangai dagi Mairagi Kongsat Satpa Horakpada Kaksing Police ki Kangbu Amana Thingba Hauki Miam Amadi Police ki Kangbu Ado Ina Inaduna Lakuna Kaksing Kaitel Masa Yorakpada Kaksing Police ki Original Singba Ahenba Police ki Kangbu Aman Laktuna DC ki Aya Yaudana Satpa Mairagi Kongsat Oivanina Kongsat Ado Thingduna Makha Tana Salhan Kidrei Ngarangi Mairagi Kongsat Aduga Mari Lainana intending candidate Catrium Kennedy na Pongro Kibada Laumi Singh Mayokta farm law hum same Kibabu Satnava Yaroi Haina Laumi Singh na Sahi Amaga Makai Hena Sangsilakiba Laumi Singh Kongjangda Laikidraba Laumi Atoba Satet Henbagi Mapamda Solidarity Utpa Amade Prime Minister Modi bu Tagat Pagi Kongsat Ama Manipur ge Laumi Singh Lusingba Wairamba Kaksing Kaitel Leiba Irabot ki Mitam Phawa Mai Kongsat Ase Ing Tapna Democratic oina satnaba sinjabani laibak thibadi Kaksing Police ki kangbu ama laktuna athingba piba haiba asimakti lengak pairiba BJP na Democratic oiba khongjangbu ikai kumnabidabani haina phongdokhi KSS Kennedy na makhata aduna hai farm law hum asigi mayokta Indian National Congress amadi Farmers Union singna lepkhiba khongpham adubu mai pakbani BJP gi lengak mai thire haibani Congress ki lusingba Sonia Gandhi Rahul Gandhi amasung Laumi Singna Mai Pak Khongthang Amani Hainasu Mahana Phongdoki Rahul Gandhi ji adu umba session da tabi raktuna ngasi asuma repeal tawugi winter session lakre wesida we build on and laktok pira bosya sigi damota da a big thank you to Sir Honorable Sir Modi ji for realizing this issue aduga legidraba lebak sigi Laumi Satret henba more than 7,700 farmers moi sacrifice to give adumba thona baraba Laumi Singh adu so khoina ikai khuna uchari Amarom dasu farm law hum handok lagani haina lebak sigi Prime Minister Narendra Modi lauthokhi babu Laumi Singh asawa mai pak pani haidana Block Congress Committee Kaksing na ngarang Kisan Vijay Devas pangthok tuna Block Congress Committee Kaksing gi office ta candle thankhrei thormadu da BCC Kaksing office bearer Singh Karmi Singh Amadi Lakadriba Manipur ki General Assembly election da Kaksing AC dagi Congress ta Mirep Wagini haina songthrok leba Y Nilasandra KSS Kennedy Amadi YN Covid ex councillor Singh su saruk yakhe thormdu da slogan kya su lauke ngasi nungthil Jirbam district asida leiba ahanba news agency Jiri News Networks JNN gi 33 suba mapok kumon thorom SOP ngakna JNN gi office ta Jiri News Network Committee JNNC na sinduna pangthokre thorom aduda thodam Amura Seisanu Zonal Education Officer Jirbam Manipur and Sadananda Maitai President Jiri Development Organization
Jiribam Amadi M Bhupen Elais Maira Khuman Editor Jiri News Network JNN Jiribam Atom Rajiv Maitai ex-president Manipuri Students Federation District Committee Jiribam Amadi Panjawam Lokenath Advocate District Bar Association Silchar Assamna Mathangsina Chief Guest President Amadi Guest of Honor Singh Oina Dai Saphamki Thongga Mari Lainana Relation of Media and Civil Society Organizations Haiba Topic ta Resource Person Oina Panjawam Lokenath Advocate District Bar Association Silchar Assamna Wangangki Miyoi Kyana JNN na Miyam Gidamak Tauriba Tabak Thorambut Katokpa Adugidamak Tagatpa Phongdokki Popular Front of India ki miyeng makhada tha asigi tratuktagi haudokhiba thakai ma chathagadaba National Hand Campaign ki sarup ama oina ngasi Healthy People Healthy Nation ki thorom ama irong chesawa salam asogada pangthokre thorom adu Laisangthem Bazar dagi marathon ama Popular Front of India Manipur State ki District President MD Wahid Ali na lamthar haudokhe marathon adu irong chesawa salam asogada loisilaba tungda mifam adu da thoram adu pangthokibani mafam adu da thoram adu pangthokibani thoram adu da wa angangbada PFI Manipur State ki President MD Abdullah Hussaini na hai leibak sinba thungna sahi khudingi thakai ama chupna pangthokliba Healthy People Healthy Nation gi nungi pandam anikhak lei pandam adu de leibak asigi nagrik khudingmak masamo phana nungayai phana hingba amade Laiminariba Aikoi Masen Dharma Jat Bizat ki Kenava Laitana Amaga Amaga Nuksi Chanana Himinavani Haina Fondoke Nasi Throm Aduda Yoga Demonstration Lamzel Martial Arts Elmatic Race Singba Masana Kiasu Pangtoki Rasi Bhagatchandra Laikidavagi Sahi Saniga Kunga Humdoi Suga Mari Lainana Numit Humnisumna Satagadava Festival of Dance and Music Lakliba Nabenmagitang Kunmiri Dagi Kuntrok Pawa India Peace Memorial Maibam Lot Patsingda Jan Manipur Dance Academy Sindro Pangtok Lagani Hydro Festival Pangtok Kadoribaga Mari Lainana Festival Pangtok from India Peace Memorial Complex Amade Masig Akoibasing Academy Asigi Guru Artists Amade Staff Singer Saruk Yaduna Nasi Sit Sambagi Thoram Pangtok Re Thoram si Indiana Ning Tambagi Sahi Humdraga Manga Surapagi Lebak Sinbatuna Pangtok Liba Azadika Amrit Mahosab ki Saruk Amoy Pangtok Kadavani Ngasigi lamtu sit sangmagi thorom da saruk yakiba Jain Manipur Dance Academy ki Director P Bilasna Papham kaya phongdorklei India ki freedom fighter ama oirbi Rani Guiding Liu ki Memorial Park ase hek sabiram laba matungdagi lengakna park asibu senanaba sengak amata thabiram dabana Memorial Park asigi phibam yamna soklei haina ngasi Kanglei Park Manipur ki loop tara Ifsa akom loop Ipak Pandam Kanglamai Kil CKL KSA Kawai Mothers Association Amadi Jalarong Union Assam Manipur Nagaland Sindana Pangthukiba Rani Guiding Liu Memorial Park Sengdokpagi Thoramda Ifsa ki President Torangbam Bridge na phongdokre lakadoriba 2022 gi January tang 16 pangthokadoriba chama subna tare suba Rani Guiding Liu ki mapok kumon asigi mangoina ngasi Imphal da leiba ima Haipai Rani Guiding Liu Memorial Park ta lamtu sengbagi thorom ase pangthokpani haina mahangna makhatana phon haiki lamtu sengdokpagi thoromga mari lainana mahangna makhata duna hai Memorial Park ase hek sangnuba matamda napina pumsong songna leramba asi ubada nungaitaba phawi masida sunatana park asibu senanaba caretaker leitaba maramna park asigi manungda saduna leiba traditional house asida Kanabumba Sakhangdava Singna so Pakaraga House Sing Manungda Leba Fencing Amadi Maigi Socket Sing Loina Huran Bikre Memorial Park Asi Langak Namapam Masida Bibiba Asida Makti Tagatpa Madi Nungaiba Pausei Adubu Mapam Masibu Senabinaba Sangak Amata Semideva City Quadig Live Tivani Hike 3 days group management and a bookkeeping for the FIC leaders Haiba Numit Humni Satharakpa training program ngasi Levi Village da Losin Kre training program ase Mission Organic Value Chain Development for Northeast Region gi Makhada Manipur Organic Mission Agency na support taroga Diocesan Social Service Society Imphal DSSS na organize taroga Tenopal district ki manung sanna leiba
cluster ahum haibadi leibi RRC saibol khul ahum gi farmer kuntra khara henba na saruk yadana pangthoki entry maring organic inspector Tengnopan district na resource person oiraga farmers sing da fazana takpi tambike aduga ke mekham maring leibi village cluster secretary na DSSS amadi moma singbu thagatpa phongdoki ngasi November tang kumathoi 2021 asida Nauria Pakhalapa Kendra Election and Development Committee yang thang for SKV na Sindunat 21 Nauria Pakhang lakpagi intending candidate oiribi SKV Devina sponsor tawduna 2018 to 2021 base ki Manipur University gi MCA gi oina Sungkham Pradip Kumar Memorial Gold Medal phanglakraba W Ibungo Singh amadi W Ongbi Tombi Devi gi masanipa W Zenit Singh na award asi phanglakpada harau tayamba phongdokpaga loinana phungning thawat poina achamba memento ga loinana angam segli mateng pidana felicitation program ama pakthokre Delhi gi ngamkhai da lariba laumi sing haikibda ilai numita Prime Minister Narendra Modi na lauthokiba farm law humadu mapung phana kakthriba phawba makoi khongjang handokkiroi minimum support prices ki loini lenaba law amadi haukiba sahidagi laumi kayagi mathakta file tawriba police ki case sing adusu withdraw tawgadamani hainasu demand tawki official oina farm law sing adu tha sigi loi silakpa matamda pangthokadoriba parliament ki ningtham mifamda withdraw tawgadori hairi cabinet ki ayaba du lak liba yumsakesa numita lorba yai ningtham mifam November kuma pandagi haugadoribani Delhi Haryana border gi Singhu da Balbir Singh Rajewala haikibada farm law singi matangda repeal taunabagi matangda khanare atopa warep kharasu leire Sanjukta Kisan Morcha gi protest adu makha sathaki gani November 22 da Lucknow da laumi sing unagani November 22 na ngamkhai da pungani November 15 da parliament ta khongsa ma satkani makhoi gi demand singi list samasu prime minister da open letter oina igani law sing adu gi matangda prime minister Modi na irai numita haikibada law sing adugi maramda laumi sing kharabu bhap ta hanba ngamdre masigi oina kanabasu blame to leite farm law sing adu handokpa haibasida warep lore warep asi mathang sei mire pangthokadoriba Punjab amasung Uttar Pradesh ta BJP gi oiba saktam khara ahongba lakpa yai haina thajanari Uttar Pradesh ki lambi gi accident amada sire haiduna hospital amagi mokta numidang ama thamnurba miyo ema hingduna lerambadagi imung manugi miyo sing matamoi sokre UP Moradabad ta motorbike amana thonambadagi critical condition da Srikesh Kumar kauba miyo ama clinic amada pokhatki private medical facility amada puraklaba matungda doctor na sire haibadagi hospital amada postmortem gi damak purakki hospital gi medical superintendent Rajendra Kumar na haikibada emergency medical officer na examine tawki mangonda hingbagi khudam amutta phangdabadagi sirabani haina lauthokki police ta pau pirba matungda haksang adu mokta freeze thamki police team ama amasung imung manung na lakpa matamda mahak hingduna leramba thengnakhibani haiki Rajasthan ki Chief Minister Ashok Gehlot ki cabinet anouba miyoi trangwa yauna chauthokre State Minister kunthra gi manungda Sachin Pilot loyalist manga yauri 2023 da pangthokadoriba mikhalda BJP bu maithiba pirga Congress na Shakti makhatana painaba party na hojiktagi sem sarbani haina party manungda rebellion oikiba Sachin Pilot na haiki Anoba cabinet ta Dalit Minister Mari hapsin khre cabinet minister Tramathoi amadi junior minister Mari ngasi wasak lauke Chief Minister tharaga cabinet minister kunthra leirba yai hairi minister ahum khaktamak drop tawki makhoi adudi Govind Singh Dotasra Harish Chaudhary amasung Raghu Sanmani hojik aroibada maroi paw hung pijari Rajniti tawbusi irei pak kanana batawuni abha chawkhatpa samaj ama semnaba apumi khanduna mihut ohinsi haina Chief Minister N Biren haikre Maumi tarukta selgi mateng yenthokre Kaching Municipal Council na best city in citizen feedback in North East Zone ye mana halakre loinana farm law ahum madu mapung phana lakhokri phawba makoi khongjang handokkiroi haina lamusina haikre nasigidi image pawdum sandok saba matang se lojere miyam amukana kurumjari